Ai, volley chi mathālāk eina reoki ne. Cho, hiva yangsālu. Arui players bing chi. Ashi step by step yangsa chang. Cho, shi step by step yangsa ne. Oh, malaida nawui ming boda? Ha? Ha? Caroline yang ma. Miss Caroline ma. Cho, hi, peu shanaobing ko, Leishiyangsonaobing. Ngalā mathāli wo. Ngalā mathāva comment li hāngrāsānu. Hi iramnao mang e. Football reoda, volleyball reoda khalei ne. Cho, volleyball chi mathālāk eina reonu nishi. Ina mathālāk eina khuimira cho. As. Cho, mathālāk eina reolu cho. Cho, iram yaronnaobing ko. Kala hi khanuithotli ngalā mathālāk eina shokrada khalei shanao akha ko. Yangkhui zakzaklu. Ai, hili akhamang zanglei. As, akhamang maningne se. Ngalā khamathāmang leiya. Pe ngalānaobing hiya kathā. Mamathāli wo comment yangrāsānu. Pe shanaomang ko hi. Iwui vang hānglāsa yang ngalā mathānalei. Wow! Woohoo! Yo. Na kali vākahai? Ya, hiva. Kathā ya ki? Ali interview ko khuilu da va. Ach, khuirāsāsa ya. Cho, mathālāk eina reolu, ina mathālāk eina khuimilei ko. Ma. Cho, Tangkhulnaobing. Ishi pe shanao ne, ngalā mathāli wo. Khanuithotli lairik temlāk kahai. Awor pongli ningsanglāk kahai shanao ko hi. Sochingda. Chieina. Na wonrei da yang. Ngalāva. Iwui vang khamathāmang e. Yangkhuilu hi. Cho, shishi nao eina kala chimang maningla. Chamla phālāk kahai shanao ne. Mathālāk eina yangkhuilu. Ta ishi Tangkhulnaobing. Arui ishi volleyball reoda khalei ne. Chieina ina arui hi kateokha chitheida khalei ne. Nathumnala interesting sālāk eina yangmiki ko. Hi saklāk eina khuimida khalei ne. Arui ina kapda khalei hi apam hi Ramdar ne. Ina atungtang ne. Kha nathumli yangsakngainao kida hi. Chitheida khaleila hi, Leishiyangsonaobing. Nathumwui ringphā china iwui ringphā ne cho.